Vrijeme je da završim sa zimnicom, a za početak kraja napravit ću sataraš sa patliđanom. Sve sam stavljala odokativno, trošim ono što sam pobrala u vrtu. Na masti sam prodinsala kapulu, papriku, patliđan i rajčicu. Patliđan sam prije narizala, nasolila i pustila da se ocidi pa isprala. Kuvala sam do željene gustoće, napunila vruće staklenke i pasterizirala. Imala sam i dosta voća pa sam napravila različite kompote. Od miješanog voća s klinčićem i narančom, od nektarina s limunom i od jabuka. Zakuvala sam tekućinu za kiseljenje, omjeru ću vam ostaviti u opisu objave. Stalno mi u zadnje vrijeme iskaču videi miješanih salata, pa sam ja napravila svoju verziju s onim što sam našla u vrtu. Pomiješala sam naribanu korabicu, blanširane mahune i brokulu i narezanu mrkvu i krastavce. Prelila sam tekućinom i pasterizirala. Imala sam još i nekakve majušne kapulice, viška korabice i krastavaca, pa sam i to ukiselila jer nisam znala šta više da napravim. I ljuto za kraj, narezala sam i ukiselila habanero papričice, kad nam život postane presladak da se malo zaljutimo. I to je to za ovogodišnju zimnicu, vidimo se u sljedećem videu.